Ndinoti mamuka zvakadini mabhoso mese munotamba here hamano shamwari. Ini ndirofara ndini wenu Vovho Munjoyo kana Mr. Munjoyo magara makaziva kare. Pano hama yandigumira panapa ndiwa muri kuona yava vamuri kuona panapa. Asi vaguma vonichungamidza mamuka zvakadini ndodavira ndamuka zviri nane. Vikazi masoko ari nane. Vikazepa ndikumufananidza naVovho Munjoyo. Ndingati honde ndini Vovho Munjoyo angatepa ndizona kamara. Ndozobvunzisa kuti ndimwani zina renu. Babhiya zina raso ndadini ndarikangana. Zina magari ndimwazha Tome. Ndimukoma Tome. Muri mwana wani? Wanyaboa. Mabhiya munogara kapita Kamboko. Ndimukoma Tome vari mwana Wanyaboa vegara Kamboko. Kamboko vanogara Kamboko. Saka vona vati ndofarira mangoma enu no video jenu zvakujiona maningi video jangu vechifarira. Saka pano masoko vazondibvunja tata peja kuzivana kudaroko vechiti vanofarira chichini ngoma jangu no video jangu. Zvakadini unofarira ngoma basa rangu randinoita. Kuna inini familia yangu, kuna inini boss wangu, kuna inini support rangu, mundu unondibesa nokuti panori ngoma yangu nomwe unonga etozona na Mr. Munjoyo wanga chingatozi Mr. Munjoyo utotanga pano pedini etozati kuna Mr. Munjoyo panoona video jangu pano umwe unotamba unonga chingazi unonga etodini etoona basa rangu rechina mberi. Asi ndazvifarira zvovaita. So pana masoko vabuya vano vari kukota kuti vakaguma muno manika muno makaguma ri ya vana vanosumana vari manika muno. Asi matima emotion pamaishanda basa racho maenda ezokuwa mumweni mokurima makaita mumahara munopina kudindina ngadiri mai anga usingadi kuona chinhu munhu anenge akamira itaicho pasina nguva yekumboti unomboti unombotakawo umboti mbozororawo umbogezvawo umbogorawo pakanaka. ya vona vaishanda pavaishanda. So pavaishanda mashandisirwo vaiita zvanga zvokushungurudza ende vokaramusa ibasa ranga richizikuvasa kuemera bheni. Saka vona vakazogumisira vatoti watiti kuwirirana dindini votodini votobudiswa. Saka vavabudiswa kukota kwavaita vakukota dati kutangira zuro ate nyamasi hapana chava hatengo yaperayo kuti vavaguma panapa vapeja pefuna ndazotenga saja koma ndiri pamerikati wandipe pamuzi ndazotenga saja ndingadii ndingahatese. Saka vadini vapera kuha kudaroko. Saka vanga vetokota ti mazomangana musizi kwasaji mabea mazomangana tomboda kutangira zuva ndakabvaoko zuro ndakaudzehwa pakurara nenakukati ana. Okay, kutanga zuro nguva yakavha ini ate nguva jino pachikoronda vakatakatirana njara zuro varira todokahe vatakatirana njara hapana chitodadini chavaha. Saka ndazotenga ndikavapasa. Saka ivona vanga veikumbira ribasiro kuti Vovho Munjoyo weni ndabata chinhu sauna nomatambudziko kuti nebasa rakona ndikuri tsvaka haripi kuwanika. Unovaziva vari kubhira ati wakura mazhi unotiza nomari ndinoita kupasa basa kuti tengesa izvi sembe unodini unotiza nayo. Saka vona mabhosi ari kutinga angati vari kuchipeza angati firipo vari kuona vari kufungidzira zvakati zvakashata kunoiona. Saka basa varipidini havaripi kuruwana. Saka asi pano nguva jino vari kutotambudzika. Ati ndatomobhuya nomukuru umwe wabhuyawo navo veikumbirawo sokoro vobvisa semetikaji vovapasa ndipo zvavapasa kudaroko ndipo votohamba dai vozonda kutondiona vakatepa ndodaka mavhidhiyo enu. Saka vari kukumbira ribasiro mabhosi angu. Asi ndazogara tese tiri vanarume ende zvinooneka muupenyu.
kuti ndioneke upandiri yayi nyamaso nofomu mudandiri yayi ndakabva nokune ndakapinda mabasa akasiyana ndakaita zvakasiyana kuti kudazviverenga zvinodini zvinoreba saka apana akashata tichaona zvokutamba asi garai muripo makadaroko muchachima mukoma wangu sorry asika mubokoyo ndakangana mamubhuya vhumbo ndinokwani kudini sigauke sibanda chokwadi ema pamira andiri kuseka matambudziko awo so ndiri kuseka poma mudhara kubhuya ndi mutupo ndokasigaoke ndokasibana ndiyo andiri kuseka asi kuti kuseka kuti kutambudzika kawo kuri bo inini munjoyo vanga vasingazvizivi makutovhizira inini ndinoka njuzu vumboro kwangu ndini sigaoke ndini sibanda so sabeke ate zvimweni asi mukasigaoke okay mukoma wangu nandipi temba ndiri kuda kuzwa ini kuti ndokasigaoke utambe ndiri kuda kuzwa demu ndokasigaoke sigaoke aihichichini chiro chironga charumwe neimbwa ile vhumbo ndokwani vhumbo wena kwete mutupo sigaoke mutupo vhumbo ndiripi ashikito mataulira akasiyana maverekete akasiyana vhumbo mukona ini ndati ndiniwo kanjuzu panogara ine panoguma panjuzu asi mutupo ndiniwo kasigaoke kana sibanda ndini sibanda saka imunuwo zina inobhumba pamuzi penu inobhumba sigaoke apana rimwe inobhumba pedanda kuti pangana mukona pamashava poviya pamasheva moviya pangoma maipangoma pamaposa maipedaita pangoma mukona asi imumu pamuzi penu pamunogara panoda njopani wadaiti njona kamala wese okanyabo wese wese okanyabowa wese ndokasigaoke ya ine mukoma wangu hanchaita nversi ndichamupasa mari nichamupasa yokuvhamanika muno kubatana noseni yamabhuyayi atepo buda yombeka mabhuyi atekapita kamubokoyo asi chaninokumbira chokuti mwana wamangu mukushanda zvinoda kushingirira naimwe mabhosi mukurizwai mukushanda zvinoda kushingirira amando ndisadheshi mukati maupasa vaindotengekereza osiekere tena mukushanda zvinoda kudini zvinoda kushingirira asi maifanika kuti mushingirire mecheka basa areke ndakanya nokuti maenda kanya apana zvokoita ino njara inei nonjara inei epa vantu vanoda kuti vanoda kupona saka mati epa mukuda kuenda kaya nokuti ndatambudzika maningi adidi ndinomupasa menda kumba manisha anoda kumubvunza kuti maguma azotambe mukagaragara mudika mujute manero kushanda maona manje ende zviro zvinowanika mumabasa ho ndomupasa masoko anoda kumubvunza kuti pamuri yapo napo ndamo jeni jesu jamuri kutamba achizi kutanga naye mwimwe chakatanga nokare noamweni asi vimeka pano vamweni vakutotambudzika panonguva jino vetodi vetotambudzika kuti vaone kuwana so pamberi mucharemba neni hamukona panapa vafani vandinawo achima tovaona vafana vabuda nomakuretu venda kusidhati vaya vari kuenda koita basa reimoro vari kushandisa imoro saka vakatowanda vamatoona vesaya nawo vari kushandira inini vaya mukona nomufana wamukona apo wagara apo ushandira inini ndino kutendera papi pandokutengesa saka chanomufuna chokurati ineni ndakatambudzikawo ndakamutengesa mabhoro ndakamaenda basa romaminda rakawanda basa ndakaita mazana ndakatengesa saka zvakawanda kotwaunya ndakatengesa nditengesa nomuchairo zvese mukona zvimweni apa ndaimuchitengesa ndeyamburata ndeyehamba zvinowanika muupenyu asi shingirira notino basa newatsvaka basa waliona kuti waipa vakunesa maningi webuda wedini wetsvaka basa rimweni ende uchiri pabasa panapo muchakasika maningi kubuda musati maona basa rimwe hino kuti muri pabasa panapo metsvaka basa rimweni mazuva ano timaona basa rimweni mozobuda meenda pabasa rimweni nokuti ona basa ainga kuti ponapo yate panapo mabhera adepa vakazoveketa tozoveketa jana uzombudisa daroko anga kuti amusiveketa jana nawo makashona kuti bosi vakumesa maningi kana vakita musika dakani motsvaka basa muri ponapo manga musikadita mujika usiku manga musikadi kuvata pakasi kasi pomanga musikadi muno
Kenda ko vatana magwada manga mchiyadi udaroko. Maenda kuli. Maenda kutoti mpamakabuda zulo mutodini. Mwabudisa zulo mutenda papi pabasi. Ndiwo masoko andino musira ende ndiwo masoko andino siro mu mabosi mukuzwa parunguwa jino. Vazviso natama kuzviso sokuti ndindi ndiri kusidhadhi. Ende chimukrofoni chiya chanogara pani chona andina ndasiya kumuso vatoni gumira wadire pende. Asi ndiri kuvhisa. Kubva panapa ateko bdaka domba teka yavanogara iyi. Seya wanayo no 400 ndikuda kuwapasa enda angara kuwapasa inokwana ateko nayo. Amando tisamukashe mu mpaso kwa 400. Ngoma timukona kwa 400. Apa pa hamunoda hebu muda matenge ko handa mtengera amuziku he. Maha. Yi kwa 400. Ata imandi pimano mbe. Amando bya uzo pimano mbe. Oi, badade. Endo badani. Pedaço. Pedaço. Dale, padu. Kuni dai. Ya. Ya. Família, ndugu hapa sasa 400. Ndugu hapa sasa. Saka wewe para kuajudar, nokutesa tili vanhu. Nemunhu kuona modiga muajudar vakasiyana. Naona mangwana zvawo zvanaka, vaona umuntu unotambudzika, vaona umuntu uri kuchema ngavajudar. Kuba ndokumpaka. Nokuti mutuko wetu umwe mande wangu uchisikita umwe indini fundi. Mandanga kudafara video ndanga ndafali ndompasata basi. Manje ndoti hamba boss banda mareni pasata. Hii mwenda ke dombe tambe no basi. Makuma kona nekita mtakito mtendeho. Nekitema tema no muntu nodi inotendeho. Kodo kuyana. Nekitema tema no muntu inotende kwa mkoma wangu. Yo masoka nodi anomsira. Natena mkoma wangu. Anchazo mno masoko amwe na munoda kuvunja mabosi yangu kuti video jamabia ku 16 iye naye kuda 16 wakawanda. Anchazo mno masoko amwe na muda kuyona. Na padu kubuya kudai basi. Ini ndinotobonga pamberi pana Mwari kudai kuguma nguwa masikati kudai kunoko. Nditoguma panapa nditobuya masoko matambudziko andiri kubatana nawo. Nditodini amcho yawo Utoni besawo vanipasa 400 yangati epadi niende nyukumba mukume zvakanaka mureni notambisa uno hama dzese dzevhumbo rikasigauke vese Mwari mwafarisa maguma azvirurini hazvidi kugara ngenyara zvirikaveti muteso wati trakita meto yemai mawo meto yemai mawo metowana uchi maponero kuti okanyi ngoti zvekubasa zvadini yakorereka ngati ndoti ndemasoko ako. Okay, zvakanaka kubanda. Atenda.